P6. ...6 kilogram hamur yoğurma kapasitesine sahip P6 modeli ile saatte 15 ila 18 kilogram arası makarna üretebilirsiniz. Hızlı kuruma sağlamak amacıyla özel bir fana sahiptir. Bu model, restoran, otel ve makarna üreticileri için uygundur. Tamamen paslanmaz çelikten imal edilmiştir. P6 modeli de P3 modelinde olduğu gibi hamur yoğurma ve makarna yapma ünitelerinden oluşur. Şu an P6'nın penne yapışına şahitsiniz. Burada geleneksel penne kesimi özel bir aparat tarafından sağlanıyor. Ravioli aparatı dışında gnocchi aparatı istenildiğinde P6 modeliyle çalışabilir. Patatesli gnocchi yapmak için baskılı sistem kullanılır. Baskılı sistemin alternatifi olan vidalı sistemle aromalı gnocchi'ler yapabilirsiniz.